Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita enda nemu pagi tauka lemai. Ameh nadai meh siti kenatai ke aku enti nadai utai ke nanggul. Kena aku ngamat ke janji enggau kita ngambi kita meruan duduk ba ruai pagi tu peninga. Aku terus becherita kitai. Nyadi ke sekali tu penatai aku ka nampung ke kita cherita chek ba tusun ke 11. Nyadi tusun ke 10 cherita tu deleka ke aku naka Achek baru udah duti sida iya ngena utai kena tau iya. Enda sida nemu laban Achek tu nadai madah ke penti ngagai tuai rumah kubu ngagai sida serumah dia. Sema iya madah nadai meh sida nya pechaya laban pendiau Achek sebedau tu bangat tak enda nemu tunga aku tai nyelusung kumung kurap kakap ba tubuh iya nya. Nadai orang pechaya ketua enti pendiau baka nya. Nama utai ke disebut enda meh orang pechaya. Nyadi tuai rumah kubu ke udah dulu bisi meda pendiau achak ke tebuka karung maya kelabuh niki buah mujau suba. Enda ga tingat ke utai ke baka nya. Ba rantau jalai seduai ke pulai ingat meh iya. Tang udah ke tepuruk ba lubang kebung utai nya nadai agi. Kadang-kadang ingat kadang-kadang enda iya enda tetusi ke cherita ngagai orang ga. Nya meh utai ka nyadi ba kitai. Laban achek ke udah buya babi iya madah kediri enda ulih lama diau ba menua nya. Nyadi sida meda nemu bekeni ku ka nagang laban tu ka ngumbai nya salah sida iya. Sida enda nemu penti achek laban tuai rumah kubu tu kenu ko manah amat ati awak kachak nyepi penyamai babi. Nyadi nya iya ngepun ke lalu meri tudah achek. Achek pia mega enda madah kira empu enda tau. Tak semina maya ke mayuh bulih babi lepas ke. Aa nya pengawa achek baik nasib meh nya. Enti nitih ke iya. Achek tu endang sigi nganjung purih iya kia. Siku bisi sida dia jadi enggau achek suba enti utai tu enda menawa baka nya. Nya nyadi laban utai ke udah baka nya kati ku enggau enda patut simai neh simai bisi laki. Nyo nama deh kepuas sida ke berandau dia kenu ku cherita. Pia mega Lutak, betul amat Lutak maya nya bisi nemuai kia kediri aja. Iya pun enda tepansut ke jaku. Laban kebuah iya enda tepansut ke jaku, iya tu nemu achek nya ukai lusung kumung baka ke dipeda sida nya, nemu nya kering sigat. Tang maya ke begulai dia, Lutak pun enda becherita nya penyelai iya. Nyadi, sida tu berunding, Enti achek tu amat pulai munyi ku iya nya ngagai menua asal ngagai nyadi babi baru meh. Arap ke lutak tu meh bisi enggau kitai ditu. Au enda ibuh iya achek, achek tu kitai udah meda pengering penegal iya. Lutak nya kering meh enggau kitai ditu nyaga kitai menua tu. Bisi mega dikenangi ku orang. Pia deka runding sida iya. Nyadi sida iya empai nyebut ngagai Lutak. Kenu ko. Nya nama deh benung manah amat merandau sida iya dia. Dia meh Achek tak lain ne pendiau dipeda sida iya. Nyau baka ke ka kasak-kasak. Udah ke berandau nya lama diri sida ke berandau dia tadi. Udah ke makai nadai dintu jelu bukai ke ulih da baruh enda dintu. Nyadi achek tadi kenu ko iya achek nyau sigat tu lalu nurun ke baruh. Nurun meh achek ke tengah laman kenu ko sekali meh sida iya meda tak berunyut. Tubuh Achek tadi baka ke ninggap dep peda sida iya. Udah nya baru sida iya meda Achek tang mali nyadi babi. Nadai enda ngemesai-mesai nya. Iya ga besai tang ukai besai ruto-ruto, ukai besai ruto-ruto. Enda besai baka nya. Iya enda sigi besai manah kering lalu bejalai belubah-lubah niti tengah laman nya nyentuk ke nadai dep peda. Nyadi nadai meh sida iya enda pansut ke jaku meda utai ke baka nya laban enda nemu salah sapa utai tu. Nesal meh tudah tuai rumah kubu. Taja pun orang meda achak tu enda dapat ngereja utai kenu ko cherita. Tang maya iya ke begulai enggau iya lantang magang utai ke dikereja seduai iya begulai. Nadai nadai bulih penanggul bisi penusah ngereja utai nyamai amat. Enda berasai utai lalu nyadi-nyadi enti iya bekereja begulai enggau achak ke lusung kumung suba. Tang diatu achak udah nadai. Nyadi leka kitai dulu achak ke nadai dia. Sida serumah ke betunga dia nyau tebelenga. Jelu bukai ke ulih sida ai manjuk tadi bela enda dintu magang. Laban ke nyau tebelenga baru udah makai ke bekenya tadi kenu ko meda utai ke nyadi ba achek. Nyadi nama deh bela enda tepasut jaku tuai rumah kubu enda meh tebaik ke orang ngintu utai ke ulih panjuk tadi. Sida ai bela lama duduk tanju merening achak ke nurun tadi. Nyadi achak nyudah nadai agi nyudah nyau. Udah nadai da peda sida iya. Nyadi meda baka nya sida lalu pulai ke bilik lalu berandau enggau lutak. Lutak kenu ko cherita. Kering iya enti nadai dibanding achak nya. Tegal sigat nadai agi lusung kumung baka suba. Tuai rumah kubu lalu bejaku. Igat pia ne ko tuai rumah kubu. Au nya temuai ke nuju dek nya nyau da nadai nyau pulai Igat achek. Ngarap ke dek nya ulih diau ba menua kite tu. Enda ibuh pulai ngagai menua bini dek kin. Nadai ga orang bukai ke dikarap kite ditu. Ukai enda pechaya ke sida iya. Tang enti bisi utai ke ngachau kitai, bisi munsuh ka ngalah ke rumah ngachau menua kitai, nadai ga orang ke patut dikarap ke dipeda kelimpah ari dik pia diko tuai rumah kubu. Nyadi kami tu bisi meh jari kaki mata mua baka dik nya tang menda ngering dik nadai utai dikarap ke agi. Pia diko tuai rumah kubu minta kasih ke dik. Nyadi nyau lubah naeh lutak nyaut. Nyadi beketo keto tuai rumah. Aku kita ke udah meda pengelama kitai begulai ditu suba bekeni ko pendiau aku da peda kita. Nyadi aku enggai ke utai nya nyadi dua tiga kali. Angka enda iya ulih pulai baka ke dipeda kita ke diatu. Nyadi aku ke datai kitu nemuai sekali dua baka nya angka ulih. Tang munyi ku jaku de nya mulai ke nempu kitu nyaga menua kitai tu enda ulih aku. Laban bini aku sigi udah mesan nya meh orang ke. Ngubat aku. Enti aku tu nadai mandi ba pendai sida iya din. Aku engka enda ulih manah beketu belama. Kita ga meda sekali suba lebuh aku ke lama udah ditu. Tang enti ku udah pulai kitu kada aku nemu jalai ngagai sida iya kin. Nya kita meda orang ke udah bisi salah pengawa dikereja kitai. Nadai kitai nemu ngambi nya pulai datai kitu baru laban pisang angkai enda kala bebuah dua kali. Nyadi aku nyaga aku empu kita pia mega bela bejimat meh kitai. Tang maya ke nemuai sekali dua kitu nadai nadai salah aku sigi tetap datai ngundang. Kati ku enda tu bilik penaik aku empu tu ditu. Nyadi. Ngelama tu aku ngandal ke unggar achek nya nyaga tu ditu tang utai udah salah kereja kitai kati ku enggau meh iya sigi enda ngenatai ke empu ditu agi iya munyi ku iya. Pia deka lutak bejaku enggau sida dia ninga tak nyemetak amat saut. Lutak madah ke empu enda ulih deh. Amat ga nya, iya penangi ke empu enti pendiau baka suba. Anang ga iya ka tetan ke menua, tetan ke rumah. Sida serumah pun enggai meda iya. Ukai enda sebaka enggau Achak suba, tang Achak teruk agi maya nya. Kenu ko cherita nya, nyadi nama deh enda nemu berunding meh sida tu. Laban utai ke nyadi nya baka utai ke digaga sida iya empu. Nyu asai ke enda pechaya. Meda udah baru meda gamal tudah achak nya ke malik manah. Nyu nadai begulai enggau sida iya agi. Nyadi nyu chukup maya meh kenu ko cherita lutak lalu madah ke empu pulai baru. Nyadi pulai lutak ngagai menua sida kin datai din iya meda babi achak deh achak ke nyadi babi nya datai ba menua sida iya din endang bisi sangkal kediri endur iya. Nyadi babi baru nadai malik nyadi achak ke dipeda iya ke sigat kering dulu suba. Taja pe nya udah pulai ngagai menua empu tang iya amat nyadi babi. Laban iya tu suba endang sigi babi, babi daki Bungai Nuing. Nyadi pulai iya kia tadi nyadi babi iya. Badu iya nyadi mensia deh. Nyadi datai iya din kenu ko cherita bini iya nya tadi nadai meh mayuh jaku meda nya nyadi babi. Laban kebuah iya baka nya Seramas tu nemu bisi salah pengawa dikereja sida lutak da menua din. Kebuah Achak nya nyau nyadi babi enda nyadi mensia baru. Nyadi nama deh sedu iya endang pulai baka selama nak ngenataika sebana iya ngagai bini enggau anak iya. Kenu ku cherita. Nyadi nyau kepuas sida iya berunding baka nya dia mah bini iya ngemai Achek nemuai baru ngagai menua sida yakin. Uhh ngambi ka angka ka bisi utai jaku ka deka natai ke iya. Tang maya nya lutak baru pulai. Enti ka nemuai kin bedau meh laban aku tu te baru pulai agi lelak pia ku lutak. Nganti ke betarang-tarang da meh. Endur tuan nemuai kin. Pia dek ku lutak. Nya pemai dek meh aku tu. Enti dek empai ka. Nya menua dek. Nyadi aku ka datai kin. Ka nibal ke seleka dua jaku ke padah ngagai sida iya. Pia dek ko Seramas tadi bejaku enggau lutak. Kenu ko. Nya. Nyadi bedau meh sida nemuai. Leka kitai dulu. Sida. Tuai rumah kubu da menua din. Nyadi maya sida ke da menua kenu ko enggai badu-badu sida bekenang ka Lutak enggau Achek. Iya ke dipeda ngelama tu Lusung Kumung dua iku ke begulai suba. Laban Achek nya orang datai kia deh. Tang udah kitai meda pendiau seduai ke amat nya baru kitai nemu nya ukai mensia sengapa. Pia deka sida orang ke setengah antu. Nyadi nesal enda meh kitai ngereja utai ke enda tau tang laban iya empu ke nadai madah kitai penti. Nyadi kati ku enggau meh utai nya ka nyadi ba kitai. Ngarap ke Petara meda meh enti bisi utai ke ngachau ngerigau menua kitai tu ila. Ngarap ke bisi utai ke nya datai nyukung nulung kitai. Pia deko tuai rumah kubu berandau sida dia. Sida dia mayuh nadai munyi lebih agi simai laban ke selalu jaku enda menuku suba. Iya pen nyu diau meh jenuh nadai nemu bekeni ko utai ka disebut. Ya. Sebana sida iya ditinggal ke lutak enggau achek. Chukup balat amat. Nyadi nyu ke puas puas sida ke sebana baka nya kenu ko cherita. Nyu lama tu deh. Kitai ngenang iya ke nyau udah lama amat. Dia meh sida tu tadi. Bala rumah kubu tu suba. Pengelama Achek. Lutak ke begulai enggau sida dia suba nadai kala dijenguk nadai kala dikachau rigau munsuh. Kenu ko sida tu enda nemu nama nasib sida iya lah lebuh maya achak enggau lutak ke begulai suba. Enda nadai kala dikachau munsuh. Tang rumah orang ke enda jauh ari sida kulu kili bisi kala kenu ko baka rumah sida Belangking, rumah sida Engkabang bisi kala deh kachau-kachau orang. Nya pan ukai mega de dekayau dalah ke orang derumah baka. Lebuh sida ke bejalai ke tanah, kala sida tu nyau-nyau tauka semina tinggal bukang tang ukai dalah ke orang ba rumah. Nya orang ke ba rumah Belangking enggau rumah Engkabang. Kenu ko nemu endar orang laban rumah kubu tu suba. Engka nadai utai laban kini diau dia. Nya kebuah orang engka enda tau ke sekali orang enda datai dia. Enggai ngenatai ke empu kia. Angka kenya kini enda kitai nemu tang kerus mengat maya achak enggau lutak ke agi dia suba. Pia mega lebuh lutak ke bebini jadi enggau sida achak semenua din jadi enggau seramas kenu ko nadai meh rumah sida nya dikachau orang. Deh meda nyau beranak nyau besai gaman nadai kala dikachau orang tang kulu kili kala dikachau. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke enda dikala dikachau orang rumah. Rumah orang ke semak sida kala deregau orang depupuk orang. Baka nya ukai dalah ke rumah nya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang orang ke kala ngachau ngerigau menua sida suba tang enda kala datai ba sida tu. Nyadi munsuh tu kenu ko cherita betuai ke. Tuai rumah Tibu Demang. Nya nama iya Tibu Demang. Enti nitih utai ke padah ditu nya. Nyadi Tibu Demang tu selalu ne ngemai sida tu ngaga kayau anak. Ukai kayau besai tu. Nyadi sida tu kenu ko kala ngalah ke ukai ngalah tu mupuk orang ba rumah sida Engkabang enggau rumah sida Belangking. Nyadi sekali tu iya baum enggau nembiak iya pama pama iya kayau anak enda mayuh kadang-kadang sida empat iko tu kenu ko sida ke empat iko tu betuai ke Tibu Demang Laing Asung enggau Puyang nya nama sida ke enti nitih ke cherita padah ku orang ditu iya ke selalu ngerigau menua tunga ngagai sida Engkabang ditu suba. Nyadi sekali tu enggai ke temu orang laban kitai tu tak baru udah ngenatai kediri ari endur nya pia deh ko. Sekali tu kitai ngiga limpang ke bukai limpang ke ngagai jalai siti. Nguji ke iya. Ti kitai kiya belama temu orang di enda jerih dipa orang. Nyadi rumah ni ke enda kala dikachau kitai ngelama tu. Kiya kitai. Pia deh ko runding Tibu Demang ngemai bala iya tiga iko tadi. Sida iya empat kenu ko. Nyadi amat sida tu bejalai laban rumah engkabang tu kala tengah sida kelaung sida tu. Ngah bukai sida nemu ge orang ke udah teleba bejalai ba tanah beketo. Nyadi nama deh datai mansa rumah Belangking laban kala dikachau dikelaung ke orang ukai mansa nya nemu sida iya kini tunga nya. Sida tu nyau ngiga jalai ke bukai. Enda meh nemu nya rumah sapa ke tuju tang asai ke bukai aja enggai ga kia pia. Tang enda mukai-mukai kenu ko cherita utai ke dituju sida iya. Endang rumah kubu nya nya nyelai endar nya. Maya orang ke kering bisi dia enda sida iya. Maya orang ke kering nadai dia nya utai nya ka nyadi bai nasib enda manah. Nya nama deh datai sida iya ba rumah sit ukai ba rumah tu kira jalai meh jalai endang sigi selalu tengah orang temu sida lalu ngipa dia enda ngenatai ke empu rumah bala sida. Tibu Tibu Demang tu. Tak ngipa tu ke jalai baru meh tu reti iya enda kala tengah sida. Nyadi tak dipa sida iya dia kenu ko cherita kali meh sida iya tak enda entu lama sida ngipa dia. Amat bisi meda orang ke bejalai. Tang meh enda mayuh orang ke bejalai tadi. Ka dua iko aja dipeda sida iya. Nyadi sida tu empat. Utai nya ka dua iko orang ke peda. Nyamai enda sida iya enti nitih ke iya ngelaban utai ke dua iko ke nya tubuh empat deh. Meda baka nya. Tuai rumah Tibu Demang ah ngelak ke kami nuan unggal laing. Dep saup enggai nyadi laban enti dep saup ke enda nemu sapa ke ngempu pala iya. Nyadi enti kanua bulih nya legi kanua iya ngempu. Enti te enda alah kanua iya pama kanua nyurut kediri seduai ngempu. Pia deh ko Tibu Demang. Nyadi nama deh tak benung gutuk-gutuk alu enggau kadak bejalai kenu ko nama dua iko tu tak begulai alu enggau kadak. Tak mansa endur sida ke ngipa peda tak enda berasai dua iko nya. Semina ulih mayung madah diri mati aja dentum tibu enggau layang ngena sangkuh betul amat ba dada. Seduai tu ga sigi ukai orang mansang ngayau mansang besedia endang sigi bejalai aja. Angka nya bejalai ke umai kini. Kenu ko udah seduai nya munsuh dua iko. Nyadi sida tibu sida tibu demang tu deh sida layang sigi begetu belama pengawa sida iya. Maya sida ke mindah deh enda ngiga mayuh asal udah bisi bulih sida iya endang mulai kediri baik ke chukup tau ke enda chukup laban sekali tu enti enda chukup baka nya dua igi aja sigi nempu seduai layang. Nyadi nurun baru sida ila nya ke dikira. Asuh enggau puyang tu ngempu. Ha baka nya ko aum sida tu. Laban enti kitai nganti ke bulih mayuh orang nyu nemu ari nya sida enda kala lebu enti nurun. Beketu ko chara sida tibu tibu demang tu ngiga dengah deh. Amat te nyau ka penuh utai ke endur sida bengkung endur sida nyalai deh ulih sida baka nya ngelama tu. Enti ngalah ke rumah enda jerih kitai laba orang. Leka kitai sida tu ke udah bulih pala kenu ko cherita. Haa nyadi diatu kitai ngenang sida kubu serumah. Nyadi sida kubu serumah tu meda alu enggau kadat. Tak lama nadai mulai kediri. Sida lalu nanya, Nama dua iko tu enda kala bejalai ngelama tu? Kini ke seduai tadi pia deka nanya. Nanya ini kitai Simai suba deh. Simai tu ga bini alu. Tanya sida iya. Eh. Pia deh ko Simai. Nyau bejalai seduai tadi. Angka ngabas panjuk kita suba. Iya ke daba sida ke bulih babi suba. Angka nya kini seduai tu mah enda temu kini ke tunga. Pia deh ko Si Mai enda madah ke pejalai tang enda pelaba ke aku sigi ngabah panjuk. Pia deh ko Si Mai bejako enggau tuai rumah kubu. Angka nya bulih utai ke besai kini nya seduai tu lama enda enda pulai engka ngintu nya din. Enda lah baik deh. Pia deh ko si Mai. Oh pia. Lama enda ga nya enda datai tu nyuka malam hari. Pia deh ko sida tu rumah kubu. Nyadi meda baka nya sida iya enda munyi anti aja. Angka amat bulih utai ke besai. Nemu iya ngemai. Pia deh ko sida iya enda seduai nya jai deh bangat ngali. Alu nya ukai utai ke jai nya. Pia deh ko. Tuai rumah kubu. Bela enda jai sida tu bela mentas enda pengawa orang kelia ti bulih utai endang sigi dibagi. Uhh nyau semalam malam da enti simai nya nadai ga datai. Kenu ko nyau enda mupuk ati simai enda nyamai. Nyadi hari siti da enti datai nyau tengah hari enda ga datai. Uhh nyau udah sehari semalam udah. Ooh meda kena datai nyu lemai ga hari nya enda datai nya baru sida tu lain asai. Apu lalu belau lalu bedau datai laki deh pia imai pia deh ko tuan rumah kubu nama mutai gaga seduai nya. Pia deh ko tuai rumah kubu bejako enggau simai. Nyadi kenu ko cherita. Meda nya tak nadai datai nyau lemai sida iya berunding enti baka nya. Angka bisi penanggul dua iko tu nemu nya kini nemu nya ngabah panjuk nemu nama pengawa seduai. Pia deka nyadi pegila kitai anang nganti kelalu lama enggai ke utai ke enda manah nyadi. Kitai mupuk ngiga seduai tu. Pia deka tuan rumah kubu nya hari siti amat nadai datai sida iya perlu mupuk ngiga bala sida jupa sida igang nyaing sebu enggau magang-magang begiga begiga. Nyadi te enda entu jauh ne amat nuju ngagai panjuk kin. Jalai ku umai meh nya. Tang meh nya nyu nuju ngagai panjuk kin dia meh sida meda bukang dua iko nya tak bisi garing-garing ba tisi jalai. Dia meh sida alu manjung madah mati dua iko tu laban munsuh. Enda kala rumah kitai tu mensia kitai ditu dikachau munsuh. Tu bangat jai amat nasib kitai tu. Pia deh ko tuai rumah kubu ngelama tu sekumang Achek enggau Lutak begulai enggau kitai ditu. Keru semengat rumah kitai. Enda nemu nya ari nasib seduai iya, rumah kulu kili sigi selalu sebana baka nya, kitai ditu nadai kala. Aaa tu Achek udah ga nadai ditu, Lutak nadai ga enggau kitai ditu. Nama penyadi kitai tu? Utai tu baka tu. Kitai enda nemu begiga ke utai tu. Pia deh ko. Sida kubu tu berunding. Nyadi enggai enda baik pulai aja meh bukang alu enggau kadat. Nyadi datai da rumah dia meh sida tadi lalu manjung ngangau ukai manjung ngangau madah ke niki ke bukang dua iko nya ke rumah. Ngasuh orang sedia ke utai kena niki ke nya. Nyadi nama deh sida besedia ke utai. Kenu ko Simai enda dulih besedia ke utai laban iya meda laki iya nyau mati nadai pala. Iya lalu nyabak orang bukai besedia ke utai. Nyadi kenu ko cherita tusah amat mati sida dia balat enda sebana neh. Enti Achek nya agi bisi ditu suba. Angka agi ulih bai bebalas utai ke baka nya. Lutak pia ka maya utai baka tu nadai agi datai nemu ai. Angka iya nemu enggau ngiga utai baka nya. Pia deka sebana sabak sida iya. Kenu ko cherita nadai alah sebana ke utai baka nya pengawa ke kereja kitai empu. Ngemai utai nya nadai dia. Nyadi nama deh sida iya dia udah ke nyenggai nya endang baka pemati orang bukai tumbak ke udah nya tanggam ulit nyau nganti ke ngetas ulit semua kenu ko sebana sida enggai badu. Tat ke aja ka bebalas enda nemu tunga bekeni ka bebalas baka orang rumah belangking. Udah sida ke dikachau orang rumah Belangking enggau rumah Engkabang tetap baka nya meh. Nadai nemu bekeni ka chara bebalas laban ngasai kediri nadai orang ke kering tegal enggau sida ke begulai dia. Begempung sida nya tiga buah rumah nya enda meh sida nya teserang telaban ke orang laban ngasai kediri kitai nemu enti kitai sigi enda. Enda kering enda tegal nadai antu nulung deh. Bekeni ka nyerang ngiga menua munsuh ke udah ngachau kitai. Tetat ka aja meh. Enti datai ba maya kitai kena mati meh pia meh nya. Nya kasih amat ga sida ditu. Baru ka danyung ke orang utai ke kering sida iya udah mupuk ngaga hal suba. Kebuah orang nya ka ngajung kada enda nemu pengawa utai nya ka nyadi deh. Nyau ka kitai dulu. Sida tu ke nyau sebana. Nama deh bala sida tibu enta dek ke pulai gaga meh taja pe nya dua igi tang sigi ngemai belama-lama. Diatu kitai nyau ngena lutak ke enggau bini anak iya da menua din. Nyadi kenu ko cherita bini enggau anak iya din ingat ke janji suba lutak pe ingat janji bini iya ngemai nemuai. Tu nyau udah lama tu. Dia meh lutak tau ke diatu. Anti ka nemuai ngabas bilik aku kin. Ngabas menua lama aku. Pia deh ko lutak bejako enggau seramas. Nyadi meda baka nya naie lama aku udah ngemai dek. Ukai ku tu enggai bai dek nemuai kin. Pia deh ko seramas. Dek kena ati. Enda tau enda dabas ah. Kitai ni nemu utai ke nyadi din. Pia deh ko. Seramas bejaku enggau Lutak tadi. Nama deh sida iya nemuai kin kenu ku cherita. Enggau gaman sekali tu. Nyadi nama deh datai sida iya. Ba menua din, peda tak sinu pendiau bala sida tuai rumah kubu nya nyambut penatai sida tiga nya. Ukai baka penatai sida ke nemuai ngelama tu. Tak berasai sinu mua merening penatai sida tiga menyanak tu. Nyadi Lutak lalu nanya, Ni nama tak enda baka ke ngelama tu kita te nadai ke merah, nadai ketawa, nadai gaga? Nama utai nanggul nusah kita? Enda senang ati meda kami tiga datai? Pia deka u ukai pia tu Igat. Pia deka sida dia unggal iya ke ngigat ngigat ngunggal unggal iya ke ngakih akih. Gaga kami meda kita datai. Nyadi kebuah kami tu bisi berubah pendiau peda kita. Bisi penusah kami ditu baru udah de ketas ulit. Ndai sapa ke mati nya deh. Pia deh ko Lutak. Eeh nya meh. Aya deh alu enggau kadat. Neh nama pemati iya? Sakit? Dini nyeka sakit nya meh kami tu bangat tak rungo da peda deh. Mati dibunuh munsuh. Au pia, meda rumah kitai tu suba te nadai kala dikachau orang, kulu kili amat bisi dikachau orang. Tang rumah kitai tu nadai kala dipansa rita ke bekenya deh. Tang ngenyit tu bekenya pia. Kasih amat meh kitai ditu deh. Ukai te enda kasih. Enda nemu bejaku agi. Enda nemu bebalas ke pengawa begiga ke utai baka nya. Laban nadai orang ke deka tet tat aja nganti datai ba maya deh nempu ke kena kena. Nyadi nyaga diri aja nya utai ke ulih kami ditu. Orang pamai udah sekali ngiga ngagai menua kitai ka datai baru enda nemu ni maya. Pia deh ko sida dia ne tak nyaga diri aja. Pia deh ko apu enti baka nya kasih meh kita ditu. Pia deh ko Lutak. Enti aku tu baka suba ulih lama ditu. Enda aku enggai pulai kitu deh tang nya meh utai ga enggai bangat enggai nyadi. Kita ga meda. Utai kena tau pama aku udah lama ditu utai ke nyadi peda kita. Aaa nya kebuah aku tu ukai enggai lama ditu tang nemuai ke sekali beketu ulih mah aku. Enti lebuh maya aku ke bisi ditu utai nya nyadi lapa deh. Pia deh ko Lutak nyadi kenu ko cherita. Sida iya empai bisi terunding ke bukai laban maya ke benung berandau ke baka nya. Dia meseramas lalu bejaku. Nyadi minta ampun aku aya ibu Jang ngagai bala kita ke bisi ditu. Ka aku enda bejako enggai ke kita enda nemu dudi hari pengila lusa. Angka bisi agi utai ke nyelai datai ba kita ditu. Bejako aku legi nyu berasai enda nyamai nal mulut aku ke ngenatai ke utai ke ka disebut ku tu berat meh tu. Tang ka aku enda nyebut kasih ga aku meda kita laban munyi ko aya tuai rumah nya tadi. Amat nya munsuh enti nemu kitai udah lemi enda nadai penegal pengering nadai orang deka arap ngetan ke rumah menua kitai sigi ka belama sida datai mupuk kitai enda iya ngayau ngalah ke rumah sekali mupuk orang baka nya kitai. Nyadi bejaga meh kita laban kebendar iya. Achek ke datai dikitu suba. Endang sigi ka nganjung orang nyaga nguta menua kita ditu enti nadai utai ke ngachau utai ke nanggul iya. Tang pengawa iya lalu empai datai laban iya agi rindang. Pia ko. Iya suba ke batang iya ka bini jadi enggau kita ditu. Enti pengawa iya mujur udah iya ninggal ke purih ditu nya baru iya ka ngeleka ke menua tu. Tang utai ke ka dikereja iya enda nyadi laban penti iya utai ke enda tau dikereja bisi kena kereja kita ditu. Iya sigi baka sigi enda madah utai ke baka nya. Nyadi jaku ajar aku kedudi hari pegila lusa enti kita bisi meda utai ke nyelai nama utai ke dikereja orang enti iya enggai ngereja utai nya anang kita ngereja nya. Angkai enda tau utai nya. Baka nya aja kita berati ka. Anang nguji-nguji. Nyadi aku enda nemu madah kita jalai bukai agi. Nemu-nemu meh kita nyaga diri udah tu. Pia deh ko. Seramas tadi deh bini Lutak. Nyadi kita ga meda Lutak amat meh nya kita ditu asal kita ditu. Tang iya ke merubat iya suba sigi kami din laban ai kami din enti iya mandi ngena nya semua utai ke jai sigi ka nyau magang-magang. Nyadi aku ukai enggai ngemai kita datai ngagai menua kami kin. Laban kita bukai angka pedih ka datai ngagai menua kami. Nganti enda dikemendalka baka lutak tu. Nyadi lutak tu suba achak nya ngemendalka datai kin. Nyadi kita bukai ka enda ulih enda enda ulih datai ngagai menua kami. Ari nya ukai enggai ngemai kita pindah kin nyaga diri meh kita ditu. Pia deh ko. Seramas tadi bejaku ngan bala sida ke bisi dia. Nya nama deh nyuk singut meh sida nyabak ngenang penyalah diri empu meh nya. Betul amat jaku Seramas nya kenu ko. Nyadi diatu sida nyu mupuk gaga ga ngagai anak Seramas iya ke nama Gaman. Nyadi sekali tu anak Seramas ke nama Gaman nya udah berangkat bujang. Kenu ko cherita. Nyadi gamal anak Seramas nya tadi ambih sekali baka gamal achek. Baka gamal achek ke udah muka karung. Suba sigat da peda sida empu baka apai pia ko baka lutak. Tang iya nyudah besai tu enda baka lutak. Tang sigat amat endang baka achek sekali. Laba aku kada enda aya iya achek nya suba enda nemu kitai. Nya nama deh meda gamal tudah sigat pu pia ku sida iya. Nyu ka enda tingat ke mua achek udah muka karung suba. Tu kitai meda gaman tu nyudah besai. Ambih sekali baka gama chek amat sigat. Pia deko rangkal ga kering. Pia deko sida iya. Nyadi mayuh sida iya dia ngangau ke nya enda nyebut nama nya gaman. Kadang-kadang achek meh ku sida iya meda gamal ke baka achek. Kenu ko cherita. Nyadi. Nyu kepuas sida ke berandau begulai dia kenu ko dia sida iya bekenang ke sigat anembiak tu kering beketu orang ke ngetan ke menua kitai tu engka ba iya ga agi. Pia deh ko jako sida iya bekenang dia engka tu ulih ngetan ke bilik lutak tu. Lutak empu bilik suba. Maya lutak ke bini kin achak suah tinggal dia, tunzang seduai tu suba deh. Kenu ko cherita. Nyadi nyau lama kelama kenu ko bisi nyau beminggu nyau berapa hari bebelas hari bekenya sida tiga nya udah dia. Dia meh sida tiga tu lalu madah kediri ka pulai. Ngagai sida dia. Nyadi sebedau sida tu pulai, sida tiga tu pulai, Seramas lalu bejaku baru. Nyadi kita meda nyadi timpuh kami ke ditu nyau udah lama nyau ka mupuk ga kami tu mulai kediri. Nyadi penatai kami tiga kitu ngambi kita nemu. Ukai ta nyenguk, ukai ta ngabas kita baka nya aja. Bisi utai ka diberi aku. Aku meda bilik lutak tu laki aku tu kusung tak nadai orang. Suba achak da kandar ke nyaga tu tang bisi penanggul iya enda ulih ditu lama. Nyadi sekali tu ngambi ke bisi ketegaga kita Tu endang sigi utai udah datul. Anak kami duai tu, gaman tu, ditinggal kami duai iya nyaga bilik tu. Pia deh ko sida iya ngambi ke bisi ngetan ke rumah kita ditu. Enti bisi penanggul dudi hari pegila lusa. Nyadi aku ngelama tu sigi enda madah lutak pia meh sigi enda nyebut ngagai kita. Tang tu aku meda anak aku tu udah chukup udah tau ulih ngati kediri nyu udah berangkat bujang enggau kita ditu. Ingat bejaga bejimat meh kita. Badu ngereja utai ke enda tau utai ke enda menuku. Nama utai ke enggai dikereja iya peda kita. Anang ngereja utai nya. Pia deh ko Seramas ngajar sida serumah tadi. Nyadi tu endang sigi udah dilanggur kenuai lama anak tu endang sigi dasuh nukar lutak di begulai enggau kita ditu. Pia deh ko nyadi ka menduai mupuk. Pia deh ko Seramas bejako enggau sida serumah dia. Nyadi seduai iya amat mupuk. Anak iya nya tadi gaman lalu tinggal dia. Kenu ko cherita nya gaga amat meh sida meda gaman tinggal dia. Gaman tu bisi 15 taun umur maya nya. Tegal iya 15 taun tu deh kering. Iya laban endang sigi amat tegal amat kering. Tu ga purih sida achak suba. Kenu ko. Nyo nama deh nyu lama tinggal dia. Sida tu tadi serumah nya kadang-kadang kenu ko. Achak ku sida ngangau laban sida iya meda gamal gaman tu. Tak abis sekali baka gamal achak ke udah muka karung. Kadang-kadang gaman, kadang-kadang achak. Tang nyu lama kelama tebal agi sida serumah ngangau kia achek. Nya. Nyu achek belama-lama sida nya ngangau ke gaman nya dia. Nyadi nyu ke puas iya nyu jarang sida nyebut gaman nyu achek kangau ke ngangkat ke achek laban meda gamal baka gamal achek sida lalu ngangau ke iya achek. Berengkah hari sehari nya Tak jarang nama gaman nya disebut. Kenu ku cherita. Nya nama deh gaga amat sida iya bisi achek baru datai kia. Pia ko achek baru ku sida. Nyadi peninga nyau kelalu mayuh atau lebih. Ka penda laban tu mekang sigi baka lebuh ke mekang beketo mayuh meh lebih. Nyadi cherita achek ba tusun ke 11 leka ka aku ditu. Nyadi ba tusun ke 12 dinga kitai baru pegila. Nyadi bekeni enda sida tu nyudah ngangau ke achek. Ulih ke enda iya tu nganti achek begiga ke munsuh ke udah munuh alu enggau kadat nya ila. Aa ba tusun ke datai kitai ninga. Nyadi amat achek ke enda terus nama tu ila aa ila kitai ninga iya. Au nyadi nya aja terima kasih peninga.